Tulai houbung pulpit mun a hin, phatthei channa ding ahilouleh mihemte ngainom nom ding thupha tampi hi akiha sei in, akiha ja in, chonset thudol hi koiman asei nom behseh tapon, chonset kiti jong hi aumlou tabang in akilang tan ahi. Hijeh hin tunia kilamhilna dinga iseidoh nom u hi premarital sex kiti eiho paova sei dingin kichen masanga pasal le numei kitimatna nei thumun hi iseikhom diuvin ikideisah uvin, hiche chonset lah a jong Pathen in nasatah a adoudal khat chu ahi. Premarital sex hi Western countries ahilou Western culture a chun khangdong ho lah a hin chonna ngaidol a, chonna ngaidol in min ala tan ahi. Kholgilna nei ho mudoh dungjui a hin alhangpi a khangdong tampi hi hitabang jong thanhoina ho a hin akibol uve ti hi mudoh thei in akilang in ahi. Nidang lai pu le pa te hon Pathen ana ging uvin, hitabang chon ho hi hamsetna ahilou vangsetna chule thilse ahi tin thet in ana nei jun ahi. Sex kiti hi amin cha jong hi seipoh ding hi mi ana kiphalam ahin, chujongle mi khat chu atou pom uva jongle hin koiman asei ngam lou ahi. Hichan geiya chu min Pathen thilsem hi ana jabol ahin, vangset umtah in hitabang thumun hi Christian ihung hiuva pat a hin jabolna tah sangin mihemte hin kithang-atna changin inei tauvin, Christian ihung hi kal u kum 100 val set ahung hi tah vangin pulpit mun a hin akiha sei pon, sei hahsa isa uvin vangset umtah in polam, houin polam a ichateu chonna dan khat jong akilang tan ahi. Hitabang chonna aphat louna, chule khangdong ho adeh a jinei nailou ho adeh a bol lou tei ding, ajeh thupi phabep ana tahlang u hite. Khatna a, premarital sex, nupa hi masanga kitimatna nei hin, khat le khat kijabol tona alah mangpeh in ahi. Semtil a chun Pathen in mihem teni hi ama lim le mel a ana sem ahin, hiche Pathen lim le mel a mihem akisem lona jeh chun mihemte athupina le ahoina, aloupina jong aseidoh tha ahi. Thilsem jouse hi Pathen in ahoi apha a asem ahin, hiche sex jong hi Pathen thilsem ahoi apha ahi. Hinlah vangset umtah in mihemte in amanchah ding banga imanchah theilou, kichenna hung sung khat lama Pathen thilsem ho hi imanchah jeh uva hin ahoina sangin ahoilouna Pathen douna joh in akiha manchah in ahi. Hia chu sex hi ase ahipon Pathen thilsem ahin, Pathen thilsem chu ahina ding bang tah ahi, imanchah thei tah teng chule Pathen in aloupina ahilouva le Pathen hoina joh hi atahlang joh ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Ihamtah hiche sex chu outside of marriage a akimanchah teng chule Pathen a dia thet umtah immoral act deium lou tah thil chu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Katilkhouna nom chu khangdong te ho, jinei nailou ho adeh in, "Don't trade your dignity and worth for a moment of pleasure," kati nom in ahi. Chomkhat a nalunggel nopsahna ding le jonthan hoisuh bulhitna ding maimai a Pathen in loupi tah a nasemna le thupi tah a nasemna toh chun kilheh ahin kati nom in ahi. Ajeh chu chonset kiti tapou chu amelhoi pon, chonset kiti tapou chu avet hoi pon, chonset kiti tapou chu koiman aga aneh nom lou ahi. Nina a, premarital sex destroys trust. Kichen masanga kitimatna hin kitahsanna suhdatna sangin kitahsan tona asuse jo in ahi. Khatvei vei le mi kon khat kamchanga kona kija chu ipi ham tile, tulai in koima virgin atheng a um tapoi ati jiuvin ahi. Hitabanga ginchatna nei, ginchat lalna nei ho chu koi ho ham tile, amaho jong chu hitabang hinkho a ana kimangcha ho chu ahi nom in ahi. Kichen masanga mi ijat ham khat toh thenglou tah in khomang ho chu ana hi nom jiuvin ahi. Vangset umtah in mi abang khat chun kichen masanga sex hi tahsanna detsahna dinga ahilouva le khat le khat kikah a kitahsan tona dinga neiloi jong aum in, hinlah mi premarital sex hi kichenna dinga mahal hilouvin, insung nomtah semdoh theina dinga asulhu thei a pang joh ahi ti hi avel a kaseidoh nom kit ahi. Athumchanna, premarital sex increases the pain of heartbreaks akitin ahi. Kichen masanga kitimatna nei ho lunggel hi anatna hi abol lou ho sangin asang jo e akitin ahi. Koitabang hitabang chon a chon ho hi akikhen uva ahile lungthim natna emotional pain asangin ahi. Amaho toh bang louva thengtho tah a hinkho mang ho hi akingaipi pa ham, akingaipi nu ham khat toh jong chu akikhen jongle lungthim natna hi ol deuvin asei uvin ahi. Hichea isei u emotional pain seh hilouvin, hitabang chon a chon ho chu athilse bol jeh uvin alungthim nommo tah in chonset pohgih chu apopo jing uvin, chonset theiga chu twilou hel ahi, ti pa hi amahon kicheh tah in ahe uvin ahi. Lichanna, premarital sex increases the risk of contracting sexual transmitted diseases akiti in ahi. Aching athem ho hetdoh dungjuiyin tulai a natna chom chom HIV, AIDS ho hihenlang hepatitis B ho hitale alhangpi a hinkho thenglou tah a hinkho mang ho, lou lah a ana neh a jon thanhoina ana kipol ho hinkho ahin mudoh thei jin akilangin ahi. Vangset umtah in hitobang chonna jeh ahin natna nei a athi amang tampi jong eiho lah a hetthei jin aumin ahi. Hetthei ding khat chu mi atam thei pen toh jon thanhoina nei ho chu damtheina sangin dammona joh in aha bom nom uve ti hi mudoh thei ahin, lunggel tahsa lhagao lhahsamna joh ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Anga channa, premarital sex leads to abortion and killing innocent babies. Kichen masanga kitimatna nei ho jeh in melmu lou naosen, kho hephalou naosen mona neilou tampi in thina anei, thina atoh uvin ahi. Vannoi a mona neilou chapang naosen, anu naobung sunga kijil tampi kithat ho hi kichen masanga thenglou tah in hinkho mang ho a kona pengdoh ahi. Vannoi khantouna in ichonset nau hi mite masanga selguh theina tampi kilang jongle, tulai a naovop louna dinga lou le ai tampi kivendohna thei tampi um jongle, hisanga thupi jo chu mihemte maiya kiselguh thei tampi um jongle, vana Pathen, ijakai musoh Pathen anga koima hitobang chonna bol ho chu kiselguh theilou. Chu nikho khat tengle Pathen in achonsetna u chu mite maiya ahin molphousahna ding phat jong um ding ahi. Kichen masanga khat, kichen masanga kitimatna nei chu chonset lentah Pathen douna ahin, hijeh a chu naovop a deilou jeh a naobu sunga kijil naosen kithat chu chonset lentah khat jong ahi. Ani toh gel a hi chonset Pathen douna a dinga hi kibol be ahi. Hitobang natoh ho hi tolthat toh kibang ahin, amaho chu Pathen in achung thu jong atan ding ahi. Agup channa, premarital sex hinders your relationship with God. Ahilouva le premarital sex says something about your relationship with God kati nom in ahi. Kichen ma a kitimatna nei khat chu Pathen toh kiguijopna aboi ti ding ahi mai in ahi. Pathen thu noiya hinglou, kipelut lou tina ahi. Mihemte maiya isetnau sel thei u jongle hen, Pathen mitmu le maiya chu kithemchanna ding umlou ahi. Mihemte maiya chun houin kiche jing intin, taona kinei jing intin, religious activities tamtah chu kibol mai thei intin, hinla sunggil lama Pathen in amu chu ichonsetnau ahin, hiche chonsetna pa chu ipaidoh theilou uva le, ichonna ngai ngai uva, ichepi pi uva le, Pathen in nikho khat tengle ichung thu atan a, Pathen in ichung uva jepna alhunsah thei ahi. Khangdong ho, respect sex kati nom in ahi. Sex ijabolna hi Pathen ijabolna iginna aseidoh ahi. Sunday se, church program jouse, ahilouleh houthu toh kisai a, ijakai jousen pontho tah in pan kila nante, hijongle Pathen in hiche chu adeisah hilou. Sacrifice ibol chu adeisah hilouvin, Pathen in obedience angaisang joh ahi. Pathen o, Pathen thu ijah a, Pathen thu ihinpi pa joh chu Pathen in adeisah ahi. Pathen in ikounau hi thenna hinkho mang dinga ikoudoh u ahin, Pathen in nathilpha bol chu asan theina le asan theilouna chu Pathen lungdei a nahinkho man pa joh chun aseidoh ahi. Kilhaina sanga thungaina hi Pathen a dinga hi deium jo, hiche chu kilhaina ganto thil sanga chu phachom jo ahi. Paul in Thessalonica mite henga atilkhouna anei hi avel in geldoh kit u hite. Aman hitin asei in ahi. Natahsa uvin Pathen jabol un, atin ahi. The best way to show your dedication and love for God is to keep your body holy and pure, kati nom in ahi. Hiche hi Pathen a kona chanpha ichanna u hi Pathen a dinga thengtho tah iman theina hi, hinkho iman theina. Hijeh chun sex is good, but premarital sex is something that really against the authority of God and it's against the original plan of God, kati nom in ahi. Hijeh chun Pathen in nang le kei hi jon thanhoi mang mang mai dinga hi eisem hilouvin, Pathen in ama lungdei lam thenna hinkho mang dinga joh hi eikou u ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Ngaiya najot phachan jouse Pathen in ama thu le la ihet be nau le Pathen lungdei bolna lama manchah phapen dingin eihoulimpi tauhen.